Hei, jangan buka kartu. Tole mekatabe' messiman penduan tole rokko suleng karara'ta. Angga'na te mai panglolloan sangka' pangngossoran doti langi' pa'tendeng seleng sirenden. To dipoparandena tondok dipotangdanna pangleon. To dipotanduk taranggana tondok dipopampangna pangleon, limbong ma'allo totemo tasik lan te kulla' dirande lulangngan, manda'ki' nakararak te garuga ampu lembang disali sangka' dirarandang palelean. Kumua sundun sangtangkena bating samparayanna mario, la tumengkakan sanglau eran, la kumedengkan sangente' pelalan. La mentuara unnisung torro memmase diong suleng karara'ta kumua mintu'na katang palambiran katang paupuran. La kikua da' dikka' tabanni madiong ba'teng da' takangkanani matu' peinawa. Sangadinna la kipalimbong rokko suleng karara'ta kipatasikki diong riwan mala'bi' tanna kale mala'bi' talaung kalo'i natang sala kalo' natondon to batangta laung bori' natang sala bori'. Belanna umbai tonta dikombong tonta dipapore tampa to tang dikandean messu tang dilebaran bua kayu. Bulayan pangidenanta lala ero-eroranta tadiparokko didadian rokko dali diong papan loli-loli sangtampan matanna allo. Anta kapua nairi' angin lobo'na simbo dadinding tau koi tangkena lamba' tau singi isungi kurapakna dai-dai. Tadigente' pole pantaranakna pande paliuk panglolloanna ta'dung kaissanan to manarang undasi pokana lembang to pande undaruma kaselana koli-koli. Bannang siulangna sola pandan umbalayanna kitontong ma'palimbong rokko suleng karara'ta ma'patasik diong riwan mala'bi'ta. Nakalam kale mala'bi'ta laung kalo'i natang sala kalo' natondon to batangta laung bori' natang sala bori'. Denna seupa' tatontong sipassare tama tangngalanna langi' sipanglolloan tama pararra'na Batara kumua denna upa' tapoupa' paraya tapoparaya. Na Puang titanan tallu do tangngana langi', Puang samba' batu lalikan do masuanggana to paonganan la umpora'ki uai sangpindan la umpipikki tanatak sanggori-gori, tatontong masakke mairi' madadinding massola nasang. Na kikua tabe', tapatanan rampa talinga duanta, tapalidan suling seukata, kikambio santung pisang arara'ta, kika'be' riti bulawan pa'gantianan bulawanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna Bapak Victor Datuan Batara. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bapak Victor Datuan Batara. Tampo mengkendek, tu rampo untanda tasikki rara makamban, untoling buloanni buku tang sidiran, rampo ma'tangkean suru'. La indeki alang letter B. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Puang Nura. Rombonganna Puang Nura ba lammai Sa'pang Kaero. Tu rampo untanda tasikki rara makamban, untoling buloanni buku tang sidiran, rampo ma'tangkean suru'. La lu rekkeki alang letter A. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Yusuf Pangaroan, SE. Sangsiturusan sangtiangkaranna Yusuf Pangaroan, SE, jomai Batualu, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si bapa'na Epan. La indeki alang letter C. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Dokter Anda Yustina Tangkelangi. Rombonganna Dokter Anda Yustina Tangkelangi. Tu manete Sangalla', tu rampo untanda tasikki rara makamban, untoling buloanni buku tang sidiran, rampo ma'tangkean suru'. La indeki alang letter E. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Yurinus Tangkelangi, SH, MH. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bapak Yurinus Tangkelangi, SH, MH, tu manete, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Epan. La indeki alang letter E. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum F.B. Galle. Sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga almarhum F.B. Galle, Bo'ne Leatung, tu rampo untanda tasikki rara makamban, untoling buloanni buku tang sidiran, rampo ma'tangkean suru'. La indeki alang letter E. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga besar staf Kecamatan Sangalla' Selatan. Keluarga besar staf Kecamatan Sangalla' Selatan, jomai Songgo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Epan. La mentamaki lantang nomoro 24. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nenek Lukin. Rombonganna Nenek Lukin Karakayu, tu rampo untanda tasikki rara makamban, untoling buloanni buku tang sidiran, rampo ma'tangkean suru'. La indeki alang letter B. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Gipen sia bapa'na Gipen Karakayu. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Gideon, la napakitangki inan bapa'na Gideon. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Erik. Rombonganna sia bapa'na Erik, to' deata Balombong. Tu rampo untanda tasikki rara makamban, untoling buloanni buku tang sidiran, rampo ma'tangkean suru'. La indeki alang letter F. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Nenek Palan. Sia Nenek Palan Benne, tu rampo untanda tasikki rara makamban, untoling buloanni buku tang sidiran, rampo ma'tangkean suru'. La mentamaki lantang nomoro 15. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Pong Puntu. Keluarga almarhum Pong Puntu, Singki Rantepao. Tu rampo untanda tasikki rara makamban, untoling buloanni buku tang sidiran, rampo ma'tangkean suru'. La indeki inan nomoro 1. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Oga sia bapa'na Oga Kondoran, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Gia. La mentamaki lantang nomoro 17. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nenek Gea sia Nenek Gea Rante La'bi, tu rampo untanda tasikki rara makamban, untoling buloanni buku tang sidiran, rampo ma'tangkean suru'. La langnganki inan nomoro 1. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Eva Bandaso. Rombonganna Eva Bandaso ba'tu Mama Rio Balikpapan, rampo metanda mali' untanda tasikki rara makamban, untoling buloanni buku tang sidiran, tu'tun metua. La indeki alang letter B. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Nenek Epan. Nenek Epan Pengkendekan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Epan. Katongkonan kamarintinanna sia Nenek Gloria. Sia Nenek Gloria Rantetayo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Epan. Katongkonan kamarintinanna sia Nenek Jo. Nenek Jo jomai Palopo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Epan. Katongkonan kamarintinanna Elim Mangontan, SH. Rombonganna Elim Mangontan, SH, Luwu Banggai, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Epan. Katongkonan kamarintinanna Leonard Mangontan. Rombonganna Leonard Mangontan, Tumanete, rampo metanda mali', tu'tun kaboro' lako sipapa'na Epan, katongkonan kamarintinanna Wandi Mangontan. Sangsiturusan sangtiangkaranna Wandi Mangontan, jio mai Ariang Makale, rampo metanda mali', tu'tun kaboro' lako sipapa'na Epan, katongkonan kamarintinanna Bapak Charles Allorerung, katongkonan kamarintinanna Bapak Charles Allorerung, jio mai Pare-Pare, rampo metanda mali', tu'tun kaboro' lako sipapa'na Epan, katongkonan kamarintinanna Victor Allorerung, sangsiturusan sangtiangkaranna Victor Allorerung, jio mai Pare-Pare, rampo metanda mali', tu'tun kaboro' lako sipapa'na Epan, katongkonan kamarintinanna Iya, betul sekali, Bapak sampai yang kebetulan pada masa ini sedang Sangsiturusan sangtiangkaranna Sakania. Rombonganna Sakaria, sangsiturusan sangtiangkaranna Sakaria, do mai Piongan, rampo metanda mali', tu'tun kaboro' lako sipapa'na Epan. Mintu'na tu mempatumali' lako bapa'na Epan, la indeki' alang letter C. Kutolepa mintu'na tu mempatu lako sipapa'na Epan, la indeki' alang letter C. Na kikola susimo sangarara'ta pa'kantenan bulawanta, kikambio santung dio batang dikaleta, kika'bi riti bulawan dio tondon to batangta. Na kikua dio mai kami to ma'rapu tallang to kumua mintu'na pa'inan kalua'ta sola nasang limbong situlo kabating tama te ada'na katongkonan ditimang ma'bulo sanglampa dirande ma'ao' tangkelesoan. Iami benna, iami perko. Iami benna pamarasa, pamarasa perko. Katongkonan kamarintinanna Leonard Mangotan. Rombonganna Leonard Mangotan, Tumanete, rampo metanda mali', tu'tun kaboro' lako sipapa'na Epan. Katongkonan kamarintinanna Wandi Mangotan. Sangsiturusan sangtiangkaranna Wandi Mangotan, jio mai Ariang Makale, rampo metanda mali', tu'tun kaboro' lako sipapa'na Epan. Kamarintinanna Victor Allorerung. Sangsiturusan sangtiangkaranna Victor Allorerung, jio mai Pare-Pare, rampo metanda mali', tu'tun kaboro' lako sipapa'na Epan. Katongkonan kamarintinanna Sangsiturusan sangtiangkaranna Sakania. Rombonganna Sakaria. Sangsiturusan sangtiangkaranna Sakaria, do mai Piongan, rampo metanda mali', tu'tun kaboro' lako sipapa'na Epan. Mintu'na tu mempatumali' lako bapa'na Epan, la indeki' alang letter C. Kutolepa mintu'na tu mempatu lako sipapa'na Epan, la indeki' alang letter C. Iyo, iatu toe tangkian suru', ba'tu la tasitiruan tu diona kinallota ma'tete tangkian suru', Pak Roni, Ne' Gede, na Pak Lembang. Sitarru'na tu rombongan la mentama jiong mai. Iatu rombongan la mentama jiong mai, rombonganna keluarga besar Puang Bulo. Pa'rarukan Sa'dan. Almarhum Bapak Ogi Lampio, keluarga Nenek Sipa Tokesan, rombonganna keluarga almarhum Nenek Nelly Kairo, rombonganna Nenek Yonal Karasik, rombonganna keluarga Nek Nathan Tokesan, rombonganna Y.S. Bandaso, Pasang, rombonganna keluarga Nenek Ima, Pongrakka, Papa Niel, Damai Sa'dan, rombonganna Papa Erim, Pekanbaru, Sumatera, rombonganna Nenek Deo Sa'dan, Damai Sa'dan, karyawan Hotel Makula, Damai Inde Makula, rombonganna Dokter Esther Rian Parangan, Mengkendek, Tari, Batualu, rombonganna Nenek Pascal, jomai Bungku, iamoto tu jona salu rara salu beku la soyan kaputu rara'na la limbong rokko te palesunna katongkonan. Yang pakai sarung duluan. Ra'baoi sangsalu rekke. Oanganoi sangminanga lambe. Hoi! Manggi'rika kupokada lako tule-tuleran. Rapa'oi pa'passapu mawa', langnganoi songko' siling-siling. Tang tatiroraka tau, tang ta'paraka matanta? Angga to dipotanduk taranggana tondok, dipopampang na pangleon. Wee! Siayo kalamba sibarrung barana', to dipobukun napoangin, to dipotarongko na asing, to dipolollo na sendana. Langngan siayo kalamba sibarrung barana', salombe parerung tinting paonganan balusu dirapa'. Tu natimulantei sarung natientanni kambuno, bayu sielle'na simbolong mani' dodo sangkalamma'na lokkon loe rara'. Tu mengkamadatu ilan te allo totemo, tu mepakaraeng lan te kulla' dirande lulangngan. Torro siarrang bintoen tasakna lili' lepongan bulan. Unnisung sisuloan tarapang pasilo-silona angga matarik allo. Manggi'rika kupokada lako tule-tuleranni. Susi sarita to lamban ten to unnorong, susi salebu tikembong ten to gaun tumarara. Inang senga' lalong siosso', nang laeni ata inde tarapang situran dadi, dengka tau la nasala tang nakara'pai lako, tang nabengan mabalele. Limbong ma'allo totemo tasik lan te kulla' dirande lu langngan ulunna salu engkokna uai matallo matampu'. Tae'mi pa'de rupanna tikillang pantarisan mala'bi'na. Apa uai matanna ampa' damo limbong naorongi uai matanna gayang to'do damo natarapang. Diondok-ondok lalanna disarira lambananna ditea' pellaoanna. Tongkon pantarisan makaraengna to dipoparandena tondok dipotangdanna pangleon. Namai tandung siulunna langi' karopok minanga lambe'. To sitaranak kalimbuang boba to siindo' panambutang ma'ti. Tiumba pantarisan makaraengna. Pangloloanna liku lambe'na patendengna tasik tikalulunna. Basse tangngana. Pakapana tiumba pantarisan makaraengna to dipotanduk taranggana tondok dipopampangna pangleon. Limbong lammai lili'na kuali basse padang ri Lampio. Tongkon pantarisan makaraengna balimbing kalua' loko tangkauranan to dipoparandena tondok dipotangdanna pangleon lammai padang ri Tokesan. Pakana tiumba pantarisan mala'bi'na. Bintoen tasak. Tarapang pasilo-silo. Lammai te tangngana tondok. Tongkon pantarisan makaraengna pangloloanna padang ri Palopo pa'tendengna padang ri Luwu. Langngan siayo kalamba sibarrung barana pa'tendengna padang ri Palipu. Pangloloanna Salupuk. Pa'tendengna Kulu-kulu Langi'. To sangbasse nene'ta sangkalapanda to dolota. To ditumpu eranna dikalapa tampa kapelalanna tonna diindo' basse kasalle tonna diambe' panda dipamaro'son. Pakapana limbong to siindo' sura santallang. Tonna langngan ditulak buntunna Bone dilanda' to sendana bonga tiumba padang ri Randan Batu. Tongkon pantarisan makaraengna. Pantaranakna pitu ulunna salu karua ba'ba minanga. Pakapana tiumba randanna langi' pada dollo lelean uran. Nenne' dilando lalanni dilangka pa'taunanni. Kebendanni bongana gau' tunannangi salekona samara bisara. Dinei umpilei langsa' tedong ma'bulu aluk karambau sampa' palesunna. Dipaunnola tasik kalua' dipatumete bombang siraroean. Limbong tama te lili' lepongan bulan angga matarik allo. Pakapana tiumba padang ri Jakarta tunnola langi' kalua' tumete Batara Asi-asian. Umpopani-pani angin umpolenteke talimpuru' limbong ma'allo totemo tasik lan te kulla' tarande. Lula. Dinai torro melayo unnisung sipakatana ba'tang, sipera'da-ra'da unnisung Nakikua la langnganmo kikambio santun sangara ra'da, la endekmo kiko'bi riti bulawan pa'gantiananta. Sitarru' tu inan la dinai umpatarru' katongkonanta. Iamotu sama siturusanna keluarga besar Puang Bulo. Daya mai pa'pararukan Sa'dan mempatu lako Tobalu. Layoki alang letter D. Sitarru'na keluarga besar Puang To Barana daya mai Sa'dan mempatu lako Papa Ansa ba'tu Papa Arung. La doki alang letter D. Sitarru'na sama siturusanna Bala Londong Allo, io mai Batualu. Rampo umpamakamban buntu renge'na rara makamban umpabinting tana saririnna buku tang sipiaderan. Ma'tu ma'tangkian suru'. Do alang letter F. Sitarru'na sama siturusanna keluarga Papa Niel, daya mai Sa'dan, mempatu lako Papa Ansa, ma'tu Papa Arung. Layoki alang letter D, sitarru' inan nomor 25. Sitarru'na sama siturusanna Nene' Deo Sa'dan. Mempatu lako Papa Ansa. Layoki letter D sitarru' inan nomor 25. Sitarru'na Papa Pino. Papa Pimo. Jakarta. Jakarta, mempatu lako Papa Ansa, layoki. Ma'tu Papa Arung, layoki. Alang letter D. Alang letter D sitarru' inan nomor 25. Sitarru'na keluarga almarhum Papa Ogi Lampio. Rampo ma'tangkian suru', la doki alang letter B. Keluarga Nene' Sipa, Tokesan, rampo ma'tangkian suru', la doki alang letter B. Keluarga En Nathan, Tokesan, rampo ma'tangkian suru', la doki alang letter B. Keluarga Nene' Eda, Tokesan, rampo ma'tangkian suru', la doki letter B. Keluarga Y.S. Bandaso, Lammai Pasang. Bapak Y.S. Bandaso, Sambali' Mai Pasang, rampo ma'tangkian suru', la doki letter B. Keluarga Ne' Yoer, Karasik, rampo ma'tangkian suru', la yoki inan nomor 1. Sitarru'na keluarga almarhum Ne' Neli, jomai Kairo. Keluarga almarhum Nene' Neli, jomai Kairo, rampo ma'tangkian suru', la yoki inan nomor 1. Keluarga Ne' Ima, jomai Pangorakka, rampo ma'tangkian suru', la yoki inan nomor 1. Nene' Talling, keluarga Nene' Talling, jomai Pantan, rampo ma'tangkian suru', la yoki inan nomor 1. Sangsiturusan sangtengkaranna Papa Hil, Karakayu, mempatu lako Papa Gideon, la yoki inanna Papa Gideon. Keluarga batina almarhum Ne' Sakke, sangsiturusan sangtengkaranna keluarga batina almarhum Nene' Sakke. Gorang Palipu, rampo ma'tangkian suru', la yoki inan nomor 1. Sangsiturusan sangtengkaranna Papa Erin, Pekanbaru, Sumatera, mempatu lako Papa Gideon, la yoki inanna Papa Gideon. Sangsiturusan sangtengkaranna keluarga almarhum Nene' Asang, Sambali' Mai Balombong, mempatu lako Nene' Geri, la yoki inan nomor 3. Sangsiturusan sangtengkaranna karyawan Hotel Makula. Karyawan Hotel Makula, lo' mai Makula, ba'tu inde Makula, mempatu lako Papa Evan. La sitiroki' Papa Evan. Sangsiturusan sangkengkaranna Dokter Esther Rian Parrangan domai Mengkendek, mempatu lako Mama Geri. Mama Geri, la dioki' VIP. VIP. Sangsiturusanna keluarga Mama Mari, Ne' Lestari, io mai Batualu, rampo ma'tangkean suru', la dioki' inan to ma'tangkean suru'. Sangsiturusanna Nene' Pascal Bungku, mempatu lako Papa Gideon, la dioki' inanna Papa Gideon. Sangsiturusanna Papa Pascal, daya mai Randan Batu, mempatu lako Papa Gideon, la dioki' inanna Papa Gideon. Iamoto tu sangarara'ta pa'gantiananta, nalambi' randan dipoduki, nadete' dara tongka' tondon dililaki, nakikua sisonda sitengkanni mani, sitondo sipenggulianni, dolona i mani kipaundi-undi, na i mani kipadolo, da' tabanni madiong ba'teng, da' takangkanganni ma'mallo inaa, sangadinna kumua, tang la kianggaira, tang la kitungkananra, apa iamo palambi'ki to. La susimo kada sangbuku sangpati paulelean limbong rokko suleng karara'ta tasik dio riwan mala'bi'ta. Kita pangloloan sangka' pangossoran doti langi' pa'tendeng seleng sirenden. Angga to nenne' ditumpu erana, dikala'pak tampak pelalanna. Urra'ta balean siarru' kekake kalean ma'dandan, tu manda' limbong lan te garuga ampu lembang disali sangka' didarandang palelean. Jomai kami to ma'rapu tallang angga to memponan ao'. Anakna tampa gayang bongsu nakianakan sola sile to barra'na polo kaindi'na. Te dao gayang mala'bi' dipaturu-turu to mamma'. La kikua rokko suleng karara'ta mintu'na pa'inan kalua'ta sola nasang kitimang ma'bulo sanglampa kirande ma'ao' tangkelesoan. Na kikua tabe' lako kaleta, angga taruk bulawanna barrena allo lalusukan daurena lindona bulan. Kikuambai mellong kembukai ulang miki' suleng karara'ta, tapatumengka kaboro' bate lentetta, tatiberu mana'pa lako inan pura dipapatuangki', denna siaupa', na katongkonanta la sumpu langngan lolokna la upu' pendaunanna, anna tang la pennellakan na tang pessanisian. Lako kita rara buku tu rampo ma'tangkian suru', rara buku tu rampo ma'tangkian suru', la sitiroki' sia Ne' Gede, Pa'lembang Tokesan, na Pong Roni. Kutolepa lako kita rara buku tu rampo ma'tangkian suru', kinallo lalanta, la sitiroki' sia Pong Roni, Pa'lembang Tokesan, na Ne' Gede. Rombonganna keluarga Nene' Ruma, Popong Tokesan, rombonganna keluarga almarhum Andarias Kasima, Tokesan, rombonganna keluarga Tanete Peraukan Tokesan, Tanete Tokesan, rombonganna Bapak Kompol Martin Buttu, Rantepao, Toraja Utara, NMG Tangdan Lampio, rombonganna Papa Carson Makassar, rombonganna Papa Leoni jomai Makale, rombonganna Mama Carson Makassar. Wee, te dao lalong siosso' tarapang situran dadi. Turu-turu to mamma' dao te angin-angin datu naro're to leaga dao te sondong bulawanna. minda siapa midaka tu nenne'mi piang-piang. Ke kutiro-tiroi lako tungka kupata'pai mata. Tae' mipa'dei rupanna tikillang pantarisan mala'bi'na. Limbong ma'allo totemo tasik lan te kulla' dirande lulangngan. Angga balusu dirapa' sola tinting paonganan. Paka lan te attu totemo limbong susi sarita to lamban ten to ma to unnorong. Pantaranakna lili'na basse maruang panglolloanna. Limbu apa'na. Taluk turiangna patobok lalosu kandaurena Datu Muane. Tu tiranduk pa samakati tanduk beuaran. Lan mai padang ri Tokesan. Tiumba pantarisan makaraengna pantaranakna. Mabose mabangke lan mai padang ri Marowali. Digente' to sangbasse nene'ta sangkalapanda to dolota allo inina to kulla' mangka dipelendu'. Tiumba pantarisan makaraengna pantaranakna. Langkan barani. Lan mai padang ri Pangrante. Tiumba pantarisan makaraengna panglolloanna patasik lan mai padang ri Rantepao to dialan kada misa' dika'panan bisara misa' bunganna to kulla' mangka dipelendu', dipabendanni tananan pasa' manda' buntu rengnge'na, dipatunannangi lembang tau buda binting tana saririnna. Diporong-orongan to topo pessumbangan to tang lia tuntunanna to talo tambu. Pakapala tiumba pantarisan makaraengna. Angga to tiumba lan mai lili'na padang ri basse adinna tallu lembangna. Tungkun pantarisan makaraengna panglolloanna randan langi' pa'tendeng lelean uran. Tu tiumba padang ri Sumatera. Nanai ma'lemba malayuk to lili' lepongan bulan ma'karandan kalua' angga to matarik allo umpilei langsa' tedong ma'bulu aluk karambau sampa' palesunna. Ditoean tangkean suru' ditetangan lindo saraka kelangan nibongan agau tunannang sarekon. Samara bisara lan lili' lepongan bulan angga matarik allo. Langngan siayo kalamba sibarrung barana angga to tiumba dio mai padang ri Ternate. Nanai ma'karandan kalua', ma'lemba malayuk, anak to lili' lepongan bulan, untuntun mendaun sugi', anna sule ma'ponno bakana tibaliki ma'ponno sepu'na, nabolloan barra' tama te tongkonan nene'na, natongka kinande tama kaisungan to dolona, digente'mi pole diorongi lolo langka'na dikule ta'bi tarunona. Tiumba pantarisan makaraengna pangloloanna padang ri Balikpapan tu nola langi' kalua' tu mete batara asi-asian umpo pani-pani angin umpo lentek talimpuru. Tiumba pantarisan makaraengna pantaranakna bobong langi'. Pangloloanna marrang bulanna lan mai padang ri Mamasa, ia to sangbasse nene'ta sangkalapanda to dolota. Tiumba pantarisan makaraengna pangloloanna padang ri Palu. Tunnola buntu ma'dandan tu mete lombok ma'parayoan. Unggaraga sangke'deran, kumombong sangtiangkaran, ullambi' rantena sura' pasa' tanding naenrekang, umpolalan bamba Puang te lolo' katonan padang. Padang ri basse kakanna tallu lembangna nanai torro melayo unnisung ma'lia-lia. Napana'ta kamalean. Ungkombong katiangkaran, ullambi' kalo' mandalle. Te diong pangkalo' Puang, diong masapi tumangi', diong lendong siadekan bungkang umparramatanna, issi salu siadekan. La dipatombami tondok, la diduang diapami. Turu-turu to mamma'mi to dipolondongna muane. Uai mata tampa damo limbong tau rongi, uai matanna gayang to'do damo na tanapang. Apa la dipatombari tondok, la diduang diapari, kenta manuk nala pande saungan pong pirik kallo, anta la ma'kukkua rokko anna motok diong mai. La dipeta'dai bating, dipetayanni marintin. Papuangi ma'kada misa ma'pautang sala-sala, denraka tang la nakombong senga' tang la napadadi. Petawa mammi' mira la tapassare gayang lan te inan pentuanginan. Lale sanda marasa mira la tapassalihara lan te kakendenan malalundun. Kumua denno upa' tapoupa', paraya tapoparaya, tapassarei tama tangngana langi' denno upa'. Inde gayang nadadian. Inde tarapang naturunan. Anna marumbu dadinna lobo' garaganna kumararak. Salangnga-langnganna tapomaupa'i massola nasang kenden membua rara', kenden menta'bi bulawan, taporongkoi angga mairi'. Sulle gayangna te dao lalong, solon tarapangna te dao gayang. Nakikua tabe' ta torro morokko tau nisung parayamo, la limbong anakna tampa gayang bongsuna kenakan. La umpalimbong kada sangbuku, la umpatasik sangpati kanan bisara. Toding kalua'na kabu'tuanta massola nasang ilan te allo totemo lan te kulla' dirande lulangngan. To komoa karampoanta massola nasang kakendenanta lindo mairi'. Kitimang ma'bulo sanglampa kirande ma'ao' tang kelesoan. Na katongkonanta kitimang ma'umpulang tang tiseno kikala paparaya ma'tallur tang poka. Denno upa' na katongkonanta langngan la membua mali' kenden menta'bi kaboro'.